palju järgi, mõne elukokid on järgi. Vanasti oli siin kõik teistmoodi, et siin teest oli üks niuke aed ja need on siis kõik eluplokid, mis te siin näete. Siin oli saun, saun on täitsa maha lõhutud. Pole midagi enam järgi. Nõukogude ajal vist oli umbes 5000 vangi. Oli töötsoonid, rong sõitis siia sisse, viis kaupa välja. Soonis on ehitatud Kalašnikov tehtud järgi. Et töötsoonis siis materjalidest, mis siis kätte oli saada, tehti Kalašnikovi koopia ja kuuldavasti tulistus. Pandi siis püksid jalga, püksid seoti alt lina, linast käristati nöör, pandi nööriga jala otsad kinni, pandi linad vahele, raamatud ajalehed vahele, puhvaika selga, puhvaika vöö kinni, varuka otsad kinni, müts pähe sellepärast, et kui lähed üle selle aja, üle okastraadi, siis see kriibib lõhki. Ja no, teine asi oli see, et kui sa juba sinna aja peale ronid, siis võskadest mendid panid automaadid peale, et striljai, et kui lähed, siis saad tinana. Ja ma ütlesin Jürgale, mitu korda rääkisin, et unustas ära, ta pani maha, ta on kits ja rohkem pole vaja talle üldse tegeda. Et lepi seal. Aga ta ei lepi. Ta ikka käis minu juures ja kogu aeg ütles jälle, et kuule mul ikka ei anna rahu. Sest ta pidas seda inimest oma sõbraks. Ta ei saanud aru, kuidas see inimene nii teid. Ja ühel hetkel siis, mina ei teadnudki, et ta sinna läks, aga ta võttis viski pudeli kaasa ja läks selle sõbra juurde, oli selle viski pudeli lauale pannud ja ta oli tahtnud nagu et see sõber seletab talle ära, et mis see süü on vaatest. Ma ise arvan, et ta oleks võibolla nagu, ta ei olekski seal torkinud, aga ta oleks võibolla nagu isegi võibolla andestanud või teinud mingi rahu selle venna. No, ma ei tea. Ja kui hommiku mulle helistati, et Jörpa on surnud, siis ma hiljem kuulsin, et nad olid võtnud napsu ja Jörpa oli vihastanud, oli sealt minema läinud, oli autos istunud, talvel autos keeranud käima ja vana oli tulnud löönud noa siit sisse ülevalt, rangluu kõrvalt ja otse üleaks.